Crop picture iver a cuig, on gare came ac na méta. Bhí cúsaí go dona sa tír seo, bhí macar agus léimo agus déimo ag gobar sa tógáil. For coil siad a bust. Bhí áthas an daonúirthú, bhí siad ag gobar den múnachan agus bhí sé fása go fad. Agus cúi siad go léir síos go dtí an teachtarna ag ceiliúra, bhí an cracacú. Nuair a thris macar a theach, bhí a bhean ag fannach dó. Bhí sé déanaach san ihe, thart a cúig a clúg ar maidin a bhí sé, agus bhí a bhean buile, ó bhí. Ach, déanais macar an strok scéal dí, agus bhí brawnirtí an sin, ó bhí. Bhí trúa aci do wacar an sin, macar bucht. Thusa macar ag immer cluichí ríomhara an ríomhara gach ile lá. Bhí an cracaige, ach for ní raibh a bhean sásta leis. Bhí posta áil, ní raibh aon dúlas. So cheol sé amach éiritis fuist lína. Well, líg sé gur cheol sé. Cúi sé amach ag lorad post freisin, ach ní raibh post bit le fáil. Ní raibh macar rá bhúrtha faoi an éacar. No, ní raibh. Faoi dheartha, bhí macar dul an dál. An scratcher, mar a déanann siad. Bhalig sé an dál an ufiig an fuist, gach seachtain agus an sin cúi sé amach leis na lads ag áil. Oh yeah. Bhí na lads ag buint an tatna bhas an saoil. Bhí crack aonta acu. Amháin bhí macar agus a bhean ag fécant neoch TG cethir na telefís, mar ní raibh aon stáisiún telefíse eile acu. Bhí 450,000 duine as uber. Nú déir macar go raibh an milán an réaltas. Bhí sé ag ligand go raibh díma Inar na dála cuir a bhean breú macar dul imimecha go Americá. Cúig macar léimo agus déimo go Hereford na siúnana. Thóg siad etal lingus go Americá agus bhí siad bís. Cúi siad go nua éireach, bhí an cracacú heolann sin. Níor tháinig siad a reis. Tá siad fós ann a buint tatna bhas an saoil. Sin an sort saoil atá tastáil weimse agus mar a déanann an seanúcail at naon céaró eile.